Tabi menyadi, selamat pagi lalu selamat betemu baru ba channel aku, channel Cetia Senak Changgan. Nyadi ke sekali tu aku meri terima kasih ngagai kaban aku siku iya ke inbox aku ba Facebook. Nyadi iya enggai ke nama iya disebut aku munyi ku iya enggai ke numpang kelima sanu ku iya. Enggai ke didinga orang nuan nyebut nama aku ba YouTube. Enda ngawa menyadi nuan udah membagi ke info ngagai aku, aku meri terima kasih besai ke nuan. Nya alai peninga, utai ke dikunsika aku ditu nitihka utai ke diimbok iya iya nya ilang Bungai Nuing bisi ba menua sida iya. Bisi dikembuan bala sida iya. Tai iya enda enggai ngasuh aku nyebut nama orang ke ngembuan nya ngambika nadai meri pengirau ati ngagai sida nya sebilik. Tang enda ngawa aku dulu minta ampun Enti sema ka utai tu bisi nama nya enda entu nyamai didinga neh aaa laban utai tu ka dikunsi enggau bala peninga semua. Nyadi peninga iya ke ngimbok aku nya tadi iya madah ke bisi ilang ba kami din cikgu diberi Bungai Nuing ngagai apai tuai siku kami serumah. Tang aku enda kala ngambi gambar ilang nya. Meda kala, ku iya nganu aku ba dalam inbox. Nya meh aku nanya iya baru ku kita peninga. Baka ni ku iya bulih nya da sanu. Bisi cikgu, bisi chara iya bulih. Da nya nya meh iya naip ba inbox ku kita ke ni ko chara apai tuai nya bulih ilang nya. Nih engkachis dulu. Hah. Idung gatal gatal. Segi baka iya bakih ukai lelakun nya bakih aman engkachis. Aaa udah nya ku kita iya lalu naip. Datai iya pia mah taja pa iya ukai ke baka perenggan semua sesingkat singkat ke iya. Nya meh iya madah. Nyadi ilang nya ulih duai melaki bini iya. Laban seduai diau ba langkau kediri empu. Lebuh seduai kena diau ba rumah panjai diau ba langkau laban langkau nya jauh tanah sida ari rumah panjai. Pia ku iya nusi ngagai aku. Cherita iya beketu. Nyadi malam nya seduai melaki bini ninga udok nyalak. Bendar udok nyalak malam nya ku kita. Iya udah nya dabas laki iya, pansut laki iya. Peda nadai ga orang laban seduai ke kediri-diri ba langkau kebun deh. Au udah iya ke ngabas ngerara udok nya ke nyalak tama iya baru. Ngali kediri empu baru. Oh enda lama udah nya nyalak baru ga udok kita lain salak udok nya dinga seduai iya. Nya meh bini madah. Ndai abas baru ai. Engka bisi utai jelu kini kitai enda nemu. Nya meh siku nya nyaut. Eh. Lain ti salak jelu enda patut nyalak jelu malam-malam hari tu. Ku laki iya meda ga bini meh nya. Nadai ke nangi ke seduai iya agi nya wai. Laban nadai didinga rejat utai ke niki tangga seduai tauka niti nama nya niti tanju laban bisi tanju langkau kebun seduai iya. Aa manjur pandak kentang nya laban deh puin-puin ke taip inbox pagi nya deh. Dani bini iya tumu ari laki iya dani. Nyadi alai kebuah bini iya ke tumu laban bini iya tu tadi ka ke sungai enda jauh ari langkau seduai iya ka nyauk ai ngambi ke depanduk pagi nya. Nya meh udah bini iya ke nyingkang ku kita. Buka pintu semua ngelawa tanju. Nya meh lebuh bini ke ngelu mansa tanju ka nurun tangga dia iya meda siti bungkus utai. Bungkus orang ngena upih pinang. Betangkup ngena bungkus nya. Panjai bungkus nya ku kita. Pia ku tusi iya ke dalam imbuk aku tu. Udah nya udah nya tadi nyau meh bini tu tadi nyauk nurun baka selama. Laban ka depa kena mandu ai pagi nya deh. Enda iya meratika tungkus nya tadi tedelak ke baka nya aja nya ba pala tangga. Pulai iya ke nyawa tadi nya iya madah ngagai laki iya laban laki iya ke benung nama nya duduk dedugau deh nganti iya ke datai. Iya mudah nya iya madah ngagai laki iya wai. Bisi tungkus utai engkah orang ba pala tangga tuar tanju dia. Ku iya nganu laki iya. Nah nama tungkus nama ne. Nah ngam peda kediri empu dikin. Nya meh laki tadi berumban. Ngelawa ke pala tangga neh. Ka berati ke tungkus nama utai nya. Dah nya peda iya duku ilang siti. Nya ba dalam ati iya ooh sapa enda empu ilang tu pia ku jaku. Kada nang orang dengkah ditinggal ke ditu dulu ka lagi orang ngambi. Nya meh meda nya baka nya delak ke seduai iya enda duai negu tungkus nya ku kita. Empai ditegu seduai iya nyu tinggi ari nya baru bini tu tadi laban ka nyembi deh. Ka nyembi lada. Baru mindah ke tungkus nya bai tama ke bilik enggai ke bejembi dia lagi ti bisi orang ngambi. Nyua ke ga. Pia ku bini iya. Udah ke nya nya tadi udah ke debai ngelawa bilik dia da laki madah ngagai bini iya. Aku mupuk ke rumah panjai dulu wai. Ka engkani utai lemai tu. Nuan tinggal dulu lagi aku mulai kediri empu, ku laki iya umbah iya bejalai bedarat ari langkau kebun seduai ngagai rumah panjai nitihka taip kaban tu tadi. Nya mudah nya ku kita peninga. Mupuk melaki tu pulai ke rumah panjai nyadi tinggal membini aba langkau tu tadi dia da enda lama udah nya ninga bini aku kita orang bisi ngangau. Oi ko orang. Bisi nuan dia sanu ko orang nya nanya ngangau ke nama laki iya. Nya bebini enggai nyadi nyaut laban enda meda mua orang nya. Pansut deh iya ari langkau tadi nyenguk. Nya baru tepeda ke laki siku endang begari baka kitai tu baka kitai Iban tu endar. Nadai ga nya ke nama-nama nadai utai ke nanggul. Nya meh udah iya ke ngelalu niki ke orang nya tadi lalu berandau dia nadai entu tau mayuh enda leman randau nya nya orang laki nya tadi madah ke enda ulih lama ku sanu. Semina ka madah ke aku bisi ninggal ke duku ditu tadi. Nyadi duku nya suak ngagai anu ku iya nyebut laki iya. Laban duku nya segi enggai iya. Aku tu enda lama enggai nyadi lama laban bisi agi bisi pengawa. Ko laki nya bejaku madah ngagai bini meh nya. Nya meh ku kita peninga lebuh malam nya kediri bini iya laban laki empai datai. Ari rumah panjai. Enda nemu nama kebuah laki laun. Nya bebini lebuh gali ninduk ka ninduk kediri empu iya ninga utai tak reding reding ku kita. Nya lebuh maya utai ke reding reding nya udok penyalak ga. Nyu munyi orang ke ngambuh enda jauh ari langkau seduai iya bisi pun buah siti. Lama utai nya reding reding didinga iya ata laban ke indu enggai iya ngabas maya nya deh. Laban hari pen segi te nyudah jauh ka sesilau lemai nyuka ke malam munyi ku aku nyuka ngali kediri empu ne. Nyadi laki empai datai enda nemu nama kebuah laki empai datai. Oh enda lama udah nya sekumbang utai nya ke reding ku kita iya endang enda bebunyi. Munyi orang ke ngambuh nedinga iya. Udah nya, nyu sengelama iya ke nyu ninduk kediri empu nya nadai didinga iya agi utai nya baru iya bisi ninga rejat kaki laki iya datai niki ngagai langkau seduai. Nya meh laki nanya madah kediri empu laun ku iya laban ba rumah panjai bisi pengawa. Enggau orang ngereja pengawa enda lama ba rumah panjai lebuh paip sida bisi pecah. Nya meh udah nya malam nya ku kita nya laki iya bemimpi. Aaa ke nya ku cherita tu tadi laki nya mimpi madah ka Bungai Nuing madah ke ninggal ke ilang nya ke ngagai laki iya. Ke guna nya mayuh guna nya ku enti nitih ke taip kaban kitai tu bisi guna kena ngubat orang duku nya ulih kena ngubat ko. Lalu asuh simpan nyadi ke pesaka. Ke nya meh cherita duku ilang Bungai Nuing ke retinggal. Nyadi utai bukai kitai aku enda nemu madi laban naka nya aja taip iya. Nama guna duku nya bukai nya aku pen enda mega nemu. Laban orang Panggau Libau tu nama iya meri kitai utai bisi mega kebuah bisi guna iya. Ukai semuti duku, ukai semuti gelang macham utai diberi orang menua. Pengaruh gembar tubuh ba penau ba pengelandik pen mega bisi diberi orang panggau kitai. Tang semina orang ke tubuh orang ke betuah aja ke bulih utai nya ari sida iya. Kitai pechaya enggau enda nya tepanggai ba kitai empu. Nadai orang ngansak, nadai orang maksa kitai. Nya alai menyadi meri terima kasih ngagai bala kita ke udah mendingka ilang Bungai Nuing tu. Ukai semuti nya aja ditemu ku kala didinga ku orang Panggau ninggalka utai. Mayuh endur bukai bisi duku ditinggal-tinggalka sida iya ngagai bansa kitai, ngagai orang ke agi arapka sida iya. Bah terima kasih menyadi. Terima kasih.